Ini michilo sini tiprasa borok korok baterai kya jaga no gai tai tek korok gai serius borok bo timano gari chaloknai kha buni dok khani borok driver kun phanang liya roje borok tongnai rok keto thikai go ni rok bisa anya rok naji ini borok gari gora kapono khuske kadi anyo meeting misil hoi thanga baya wansok di kisah गाड़ी गाड़ी के सक्का की खुले के सुना ये तो बड़ा एक्सीडेंट के और ले तुम्हारे लिए एक्सीडेंट फोटो में ड्राइवर माजिल एक्सीडेंट है नहीं गाड़ी ड्राइवर ने आप मजा गलत हुई भागे ड्राइवर से फिर